والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. قلوب الجميع لخلق أحياء المريد وعظمنا أحيا فترجى وحمدنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لهم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، قالوا ألم نكن معكم، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم تستحوذ عليكم، قالوا ألم تستحوذ، قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. To, suna da suratul Isra'i kamin mana wani yawa. Lala bi ŋɔ ni munafiki ka Naawuni ti ba. Naawuni zaŋla munafiki nima bɛ ni be hali shɛli lahi na tiri mu'mini. Dini nyɛ yukhbiru ta'ala anil munafiqin. Daa bi daa lan tiriti la munaafichinim lahibali, ka dama annahum ban munaafichinim ŋɔ yatarabbasuuna bil-mu'minina, bɛ guhirimi tiri mu'minnima, bɔ ka bɛ guhiri tiriti daa'ira suu, daa'ira suu gilibu, wato gilibu din nyɛ zaɣ kuŋ, musiiba, ka bɛ guhira ni di paai musulinima. Di gbuni nyɛ yantaziruna zawaala dawlati, dawlati. Bɛ wuhirila wato musulinim nam kuubu, wa zuhuuril kafarati alayhim, ka wuhiri wato chɛfurisibu polo ni yi wa zahaabi millati, musulim daadiini nyabu. Doro kana allazina yatarabbasuna bikum, ninvuɣ shɛba munaafichinim maa ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban ʒiya guhiri yɛltɔɣa tiri ya. Bɛ gubu ŋɔ puuni, fa in kaana lakum fathun min Allahi, di yi ti niŋ ka toobu ka di yi Duuma Naawuni sani ti yi Musulinima, nasara ni alheri ti yoogi yi Naawuni sani ka yɛna, qaalu, a nya kaman munaafichinim ŋɔ yɛra, Alam nakun ma'akum, ka yi nya nɔri shɛli ka nyaɣim be shɛli mali be ni ti ti. Ti bi lee ka ti be diini maa, ba ti mi lee zaa bela adiini yiŋga puuni, lala ka bɛ yɛra. Wa in kaana lilkaafiriina nasiibun, di mi ti nyɛla sabbu ŋɔ leei bɛ zaŋ ti chɛfurinima kaman chɛfurinim nya nasara musulinsi zuɣu. Qaaluu, a nya ka munaafichinim ŋɔ naan yɛli, Alam nastahwiz alaykum, dimbɔŋɔ ti bi ko n-nyaŋ bɛ yi zuɣu, man ti ni zaŋ ti galisim pam bɛ tuui nyaŋ ba maa, wa namna'akum, ka n lahi mɔŋ ya. Min al-mu'minina ni mu'min maa ka bɛ tooi niŋ ya tuuta. Fala yahkumu baynahum, Naawuni yɛn ma fukumsi di sunsuuni. Wa lan yaj'ala Allahu, Naawuni bi zali lilkafiriina nti chɛfurinima, Naawuni bi zali sabiila, soli, ala al-mu'minina m-pa mu'minnim zuɣu. Naawuni bi zali soli ti mu'min chɛfurinim ni bɛ nyaŋ mu'minnim. Bismillah. إن المنافقين يخادعون الله وهو يخادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Naawuni inna al-munafiqina ban kalima munafiki nima ban yi musulinsi polo ka sɔɣi chɛfurisi ban nyɛ munafiki nima. Lala munafiki nim ŋɔ Naawuni viiri bi bini wuhiri ni kɛli yukhadi'una Allah bɛ niŋdila Naawuni yoodara. Bɛ ni niŋdi Naawuni yoodara maa wa huwa alhaali ka ŋun Naawuni mi khadi'uhum ka o nyɔri ba ni wato yoodara nyamya samli. Bɛ niŋdila Naawuni yoodara, a ku yɛli ka naan gba niŋ ba yoodara, di maana ka Naawuni gba yɔri ba yoodara samli ni nyɛ shɛli. Wa idha qaamu ila s-salaat, bɛ yi ti zani ni bɛ puhi jiŋli, qaamu, bɛ zaanila jiŋli ŋɔ ni yaa kusaala, vinnyaɣilinima, ka bɛ niŋgbuna timsa. Bɛ ʒila jiŋli maa ni din niŋ bɛ timsili di nyɛ vinnyaɣu. Yura'uuna n-naasa, bɛ puhirila bɛ jiŋli ni wuhiri daadama ni daadama nim nyɛ bɛn puhiri jiŋli shɛm. La ihlaasa lahum, bɛ suhuri bi simsi, suhuri bi niŋ kasi zaŋ ti ba, wa laa mu'amalatu ma'a Allahi, bɛ mi bi lee ka bɛ mali tuma ni Naawuni, bɛ jiŋli maa pa Naawuni dini, bal nyɛla innama yashhaduna n-naasa, Bɛ bɔrimi ni daadama ni nya takiyatan lahum ka di nyɛla bɛ takiya, takiya ka bɛ niŋda ba takiya maa nyɛla kamani a mini niri bee ka a nya ka o mali yaa a zuɣu ka a niŋ ka o ni be so shɛli zuɣu ka takiya a ni tooi yihi o ni be so shɛli maa polo ni n-zaŋ wuhi o din yɛn chɛ ka o bi niŋ a tuuta. Din wuhirila bɛ iimaani polo tiri musulimi domin takiya zuɣu Ti kpani yo. Walihada yatakhallafuna kasiran ani salat, lala maa zuɣu ka bɛ pam ka bɛ kpalim ʒiya ka chɛ jiŋli, allati la yurawna fiiha gaaliban, jiŋ shɛŋa din yɛn tooi ka bɛ ku tooi nya ba di puuni pam, ka salati ishaai kamani ishaai jiŋli maa ni din zimsim din ni puhiri yuŋ maa hali yi bi kana bɛ leei nya fi waqti al-atama ishaai saha wa salati subhi ni subahi saha fi waqti galas din di puhirila zimsim saha kama sabata fi sahihayn kamani di niŋ tabata Bukhari mini Muslim puuni ka Anabi yɛliya, Afdalu salati ala al-munafiqin, Jiŋ shɛli din timsi munaafichinim zuɣu ka di puhiribu ka di nyɛndi munaafichinima, Anam ni salati al-isha'i wa salati al-fajr, leesha jiŋli ni subahi jiŋli, wallahi di nyɛndila munaafichinima. Di zaa ti nya ka nir beni ka leeshahi saha m-paai ka di puhibu gba pala binyaɣili binyaɣu, o bi bɔri ni o chaŋ ti doli musulinima ŋɔ bee subahi ka munaafichinima di maa na ku ŋmaligi. Di jiŋ shɛli din timsi munaafichinim zuɣu ka di puhibu nyɛndi ba ni nyɛ leesha jiŋli ni subahi. Ka a ni mi o la ya'lamuuna maa fiihima, to amaa bɛ yi mi aliheri, bɛ yi mi pil shɛli, bɛ yi mi daraja shɛli din be leeshahi ni subahi la'atawhuma, pɔya bɛ naan kana ti puhi li, walaw habwan, ko daa bɛ naan bɛ yi nya pili n-nya ka n-furi bɛ pina n-ku tooi chaŋ ka nyɛli bɛ yɛn nyarimi ka bɛ naan nyari kana ti puhi li. Ka a ni wala ka hammamtu wa ya'tiika mana anabi pɔya n-ti niŋ niya an aamura bi solaat ka jiŋli saha paai ka n niŋ fooro ni jiŋli fatukaama ka bɛ yiɣisi jiŋli ŋɔ ba bi yiɣisi jiŋli sokam tɛhiri ni anabi yɛn zaŋ ba pɔi to di yuya ni bɛ yiɣisi jiŋli summa aamura rajula ka n ni niŋ so fooro fa yusalli binnaas Ka o ka puhi zaŋ ni o puhi jiŋli summa antaliq biha ka malaa na ti yina chani. Ma'iya bi rijaalin ka zaŋ bidibsi pahi n zuɣu, wa ma'ahum huzamun min hatabin ka bɛ be gbubi waanzɔŋ mɔkpala ilaa qawmin ka bɛ zaŋ ba zaŋ ba chaŋ ninvuɣ shɛb sani laa yashhaduuna salaata ban bi kana jiŋli ni fa uharrik alayhim buyutahum binnaar ka n ti nyɔ bɛ yinsi maa ni buɣim di yuya ni la. Riwaaya shɛli ti wuli ka Adam yɛli, Wallazi nafsi biyadihi, M pɔi Duuma so ma ni Adam nyɛvili ni be o nuu ni, law alima ahaduhum, o yɛn ti yino kam yi ni mi, annahu kadama ŋuna o yi kana jiŋli ni, yajidu arkan samiinan, o ni nya kɔŋ ŋmarili din mali vim, aw marratayn bee o nya vim dibaayi hasanatayni din viɛla, o yi kana jiŋli ni, la shahida salaata, pɔi o naan kana jiŋli ni, o ni mi ni kanna jiŋ maa ni nya binshɛɣu din yɛn kuli ti ti, o naan kana. Din tuhi di zuɣu niŋ shɛm, a ni be paɣ maa di di niŋya n-zaŋ ti ti jiŋli ŋɔ. 2005 ka bɛ daa me jiŋli ŋɔ n-yoori dunɔguliba la. Bɛ yoorila Alijumua, Asibiri, Alahari, Atani ka shɛba mi kana la Alamisi. Naawuni paɣimi o kara. Amin. Bɛ yooi ti me jiŋli ŋɔ 2005 ka yi biɛɣu na Sapirigu niri n-ti o, ka bɛ booni o Manɔɔ. Lala sapirigu niri ŋɔ, o daa bela Italy ka o kana. O ni kana ka ti bol o puhi ma gariti ka chɛ ti di din yɛn di bia la shɛli. Leeshaayi ka bɛ bol o kpɛna nti puhi Leeshaayi 2005 maa. Ka o yi 400 cedi, 4 million, ni din tari kpakpe jiŋli maa, ka zaŋ lala lɔɣu maa ti Akwesi Amusa Dododoo. Yi lahi kaŋ yi doli o polo, yi yi niŋdi ti pam. Ka zaŋ lala lɔɣu ŋɔ n-ti Akwesi Amu kaman o ni kpabi ti. Afa maa ka yi biɛɣu bee shɛli ka kpɛŋ ŋɔ malila suŋkɔŋa. Dama suɣala bi zaŋ taɣiba lɔɣu jiŋli leeshɛli ha n-yi biɛɣu ka jiŋli maa malila bɛ suŋ maa zuɣu. Dolimi ka a ka bɔri o yiŋa. Binshɛɣu kam yi ni di o kali jiŋli maa ni yaa, o daa chaŋ tɔbu kpabu bɛ naan kalina. Dolibu Naawuni ni zaŋ malaika yaa Malaika yino zali kpe, ka zaŋ yino zali kpe, ka yɛli ŋun be kpe maa, Ŋunkam yɛn kpe di laasabu ŋɔ kpe, tum o ti kpe ʒii. Ka yɛli ŋun be ʒe kpe ŋɔ maa, Ŋunkam yɛn kpe na, tim o laarabiya. Ŋun saɣim laarabiya ŋɔ naan ku nyɛ so. Lala zaa maa ni ka ti yɛ o naan ku nyɛ so. Bɛ zaa naan daa gbibila malaika so ŋun tiri ba ŋɔ 76 therapy. O bela bala maa polo. Wala maa ti buyuti min an-nisaa wa dhurriya. Di yi kpala paɣaba ni bihi ban be duu puuni bɛ daalibarika zuɣu, laharatu alayhim buyutahunna koli naan kpɛbu duu maa ni fuɣima. Ban je jiŋli kadina maa, paɣaba mini bihi ban beni zuɣu, Naawuni naan kpɛbu duu maa ni fuɣima. حدثنا محمد بن دينار عن ابراهيم الجري عن ابي اعوص عن عبد الله قال عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي من احسن الصلاه ŋun viɛligi jiŋli kama o yɛn puhila jiŋli ka ku zaŋ kul viɛligi jiŋli maa puuni viɛnyɛla haythu yaraahu nnaas saha shɛli daadama ni yuun o daadama ni ni kul pahi nɛma yuun o ka o kul maag o maŋ kul puhi jiŋli maa viɛnyɛla wa asaaha ka ka saɣim jiŋli maa puuni zaɣ biɛɣu haythu yaqadu di ti nyɛ o kɔŋko m-beni Fatilka istihana, istihana biha rabbahu azza wa jalla, to lala ŋɔ maa pini m-bala, pini m-bala ka o bo lala maa pini ni o Duuma Naawuni, o yi nya niriba ŋɔ maabu ŋɔ n-kpɛrigi jiŋli maa, di yi lee nyɛ o kɔŋko ka o puhiri din kuli yiliya din beni. Bali ti niŋya ni yi Sayyidina Ali paya ni Sayyidina Umar n-ʒiya ka so kpɛna jiŋli ti puhi jiŋli maa naai. Ka sɔhibu maa yɛl o, La zaŋ a paɣa la ŋuna, dali ka o ni yɛn la zaŋ a o, ka o kana ti maag o maŋa, ka o jiŋli maa nyɛ jalinga ka nyana. Ka o labina ka sɔhibu maa bɔh o, To a ni puhi shɛli ŋɔ, ni a ni puhi shɛli kpe o la, a bi puhi li ŋɔ? Ka o lahi lab chaŋ ti puhi buta. Ka a ni yuli labisi puhi ŋɔ yaa nali man ni di yiŋa puuni shɛm ka puhi. A ku lan yɛli ma ʒiibu ni o duhi puhi ŋɔ la ka yɛn puhi. Ka a na yi zani wuhi o a yi kana ni a ti puhi yiŋa nyin maa maa, a mini a tuuma yɛn nyɛ taba maa, ka a zani nam kpamda vihira maa ka maag a maŋa n-chɛ ka a nina ŋɔ yuuni a sujadali lɛb shee. Ka a kɔŋ tɔɣa ŋɔ maa zaa ka di labina ti doli di dooshee, ka a karim Faatiha ka karim suura ka kana niŋ rukuuyi niŋ ka pa ka rukuuyi maa ni ka yiɣisi zani sami'a Allahu liman hamidahu n-teegi a maŋa ka kana ti niŋ sujada dibaayi, lala ka a yɛn kpuɣi yiŋ. Ka a na wuhi o bɛ ni puhiri jiŋli shɛm. To di zuɣu ninvuɣ so ŋun nya niriba ka maag o maŋa m-puhi jiŋli maa bɛ ni bɔri li shɛm, amaa di ti nyɛ o kɔŋko nyaŋ puuni ka o be ka ni to munaafichi m-bala. Bɛ yi zani ni bɛ puhi jiŋli bɛ zaanimi ni vinnyaɣili zaa ka mali ka puhiri bɛ jiŋli maa domin niriba nina zuɣu, wala yadhkuruuna Allaha. Bɛ ni daa puhi zaŋ maa daa be bɛ yɛm puuni bɛ bi teeri Naawuni yɛla illa qaliila naɣila biɛla ka bɛ ni teei Naawuni yɛla. Bismillah. Muzabzabiina bayna zalika la ila haulaa'i wa la ila haulaa wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabiila. Daawuni muzabzabiina bayna zalika suna kai kawo muzabzabiina bɛ bela kpe ka be kpe, bɛ yɛn yila kpe ka di ba muɣisa. Dinzuɣu o ni zaŋ neen be shɛli n-yi ba muɣi n-yɛn chaŋ ba muɣisa bɛ ni taɣila neen doo maa. O ni kana ba muɣisa gba zaa ti yɛn yi o yɛn taɣila neen doo n-lahi ba muɣisa. Muzabzabiina, kamani makaamatul hariri puuni, Abu Zaidi ka bɛ zaŋ liɣiri ti ni o paɣa ni o tooi paɣi liɣiri ka o zaŋ ka o paɣi liɣiri naai ka bɛ lahi yili shɛli ni o tooi galim liɣiri ni zaŋ ŋun yɛn ni da o wajahayni ka munaafichi. Di lɔɣu malila niŋbu dibaayi kamani munaafichi. Munaafichi ka niŋdo yinga. Munaafichi kam malila niŋdohi ayi. Munaafichi ni yɛn zaŋ niŋdo shɛli kamana afa malaika pa lala niŋdo maa ka o yɛn zaŋ saai. Muzabzabina. Kpɛri laa ilaha haula bi maana laa yantasibu ka o bi zaŋ o maŋ dali la ilaha haulai ban bɔŋɔ. O yɛn zaŋ o maŋ dali ban bɔŋɔ wa laa yantasibu ila haulai o bi yɛn zaŋ o maŋ dali ban bɔŋɔ o bela sunsuuni. Ka Naawuni maa yuli la niriba pam ni Naawuni yɛltɔɣa baɣibu, fala tajida lahu sabiila, tɔ bɛ mali mɔra a ku nya dolisigu soli zaŋ ti o, Naawuni ŋun be ni Naawuni zaa. Bisimilah. Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Naawuni yɛra, Ya ayyuha alladhina amanu, Ya yinim ninvuɣ shɛba ban ti Naawuni yɛlimaŋli, mu'minnima, La tattakhizul kaafiriin, miriya ka yi kpuɣi chɛfurinima awliyaa n-zaŋ ba leei yi simnima min duuni mu'miniina ka chɛ mu'minnima. Naawuni mɔŋ ni ti di zaŋ chɛfurinim leei ti simnima ka chɛ ti mu'minnima. Ti yi zaŋ chɛfurinim leei ti simnima, a ku yi yuli, di mɔŋ yi bɔrimi an taj'aluu. ni yi zali sultaana mubiina, yi bɔri mi ni yi zali hujja din yi polo lillahi n-ti Naawuni alaykum yi zuɣu. Yi bɔri mi yi zalila hujja din yi polo n-ti Naawuni. Yi niŋ ka yi chɛ mu'minnima ka zaŋ chɛfurinima n-leei yi simnima, Naawuni ni niŋ lala. Di zuɣu fa yanha Allahu ta'ala ibadahu al-mu'minin, Naawuni ti lan muɣindi o daba mu'minnima an ittihadil kaafiriina awliya, bɛ miri ka bɛ zaŋ chɛfurinim leei bɛ simnima min duni mu'minin ka chɛ mu'minnima, ya'ni musahabatihim, bɛ di zaŋ chɛfurinim leei bɛ zɔnima, wa musarakatihim, ka zaŋ ba leei bɛ simnima, wa munasahatihim, ka tiri ba saɣisigu, wa izraar mawaddati ilayhim, ka sɔɣiri yurilim chani bɛ sani, wa ifshaa'i ahwaali l-mu'miniina al-baatina ilayhim, ka yaɣintiri mu'minnim biɛhigu din sɔɣi n-tiri chɛfurinima bɛ ni niŋ lala. Kamani Naawuni yɛli aaya shɛli ni, Min laa yattakhidhu l-mu'miniina l-kaafiriina awliyaa min duni l-mu'miniin, Surat Al-Imran puuni. Mu'minnim miri ka bɛ zaŋ chɛfurinim leei bɛ simnim ka chɛ mu'minnima. Wa man yaf'al zaalika, ŋun kam niŋ lala, falaysa mina Allaahi fii shay'in, o bi leei o mali shɛli n-ti ma Naawuni sani, illaa an tattaqu minhu tuqaata, yi niŋla takiya, tɔ bɛ chɛrigi ya zɔra, wa yuhadhdhirukum Allaahu nafsahu, ka Naawuni zaŋdi o maŋ faɣisiri ya. Naawuni zaŋ o maŋ n-faɣisiri ya, dina yuhadhdhirukum uqubatahu. Naawuni zaŋsiri ya ni o daazaaba irtikaabikum nahyihi, yi chaŋ ti tum Naawuni ni je shɛli, to Naawuni zaŋsiri ya ni o daazaaba beni. Inna al-munaafiqiin. Inna al-munaafiqiina fi ad-darki al-asfali mina an-naari wa lan tajida lahum nasiira. Inna al-munaafiqiina fi darki al-asfali mina an-naar wa lan tajida lahum nasiira. Inna al-munaafiqiina, Naawuni daa baŋ kalima munaafichinima. Munaafichinima, yee ŋun yihi musulinsi polo ka sɔɣi chɛfurisi bo wa suli, ŋun nyɛ munaafichi. Ba ŋun yihiri ti ko, ŋun yihiri ti ko ŋuna an-namiima m-bala, ŋun tuɣiri ba yɛla. Din zuɣu munaafichi adiini nyɛla ŋun yɛli ni o bela yi ni, o yi ti labina chɛfurinim ni, o ni Innama huwa nahnu mustahzi'una tinim a bala saɣisi. To Naawuni diri a nyɛ munaafiki nima biɛɣu chiyaama fii tarki bɛ yɛn bela taabo puuni al-asfali mina naar tuɣi gbunni gbunni ka yɛn paai. Walan tajida nasiira lahum, a ku nya sɔŋdi zaŋ ti ba biɛɣu chiyaama ŋun yɛn sɔŋ ba ka faai ba bahi Naawuni daazaaba ni. Naam. Illa alladhina taabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Naam. Illa alladhina taabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Naawuni illa alladhina naɣila ninvuɣ shɛb munaafichinim maa puuni taabu ban niŋ tuuba n-zaŋ bɛ maŋ na ti labisi tuuba din nyɛ tuuba maa n-zaŋ bɛ maŋ kpahi musulinnim ni ka yihi bɛ maŋ munaafichi illa alladhina taabu o yɛli ni biɛɣu n-chana bɛ lan tajida lahum nasiira nasiira a ku yɛn sɔŋ di ti ba ku yɛn sɔŋ ba n-tiri ba ka chɛ azaaba gbunni gbunni ka Naawuni ni illa alladhina taabu naɣila munaafichinim maa puuni bɛ ban niŋ tuuba wa aslahu ka viɛlgi bɛ niya bee ka viɛlgi bɛ tuma wa atasamu billahi bi maana Jalalain la ni wasiqu billahi ka niŋ naani ni Naawuni ka sɔŋ ba ka bɛ niŋ naani n-zaŋ ti Naawuni wa akhlasu diinahum ka simsi bɛ daadiini lillahi n-ti Naawuni fa ulaika to lala niriba ma'a al-mu'miniina to ban ban ni ti nyɛ munaafichinima ka ti niŋ tuuba n-labisi bɛ maŋ na ti ti Naawuni ka soligi bɛ niya ŋɔ maa to bɛ yɛn bemi ni mu'minnim ni yɛn be shɛm yaɣa shɛli. Wa sawfa yujadila yu'ti Allahu al-mu'minina domin Naawuni yɛn tila mu'minnima ajran aziima laada din kara Naawuni niŋ ti ba. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. To, Mu'adh. Mu'adh bin Jabal ŋun yɛli anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Mu'adh yɛli ni Anabi yɛli, Akhlis diinaka, simsim a daadiini, chɛ ka a daadiini niŋ kashi, nyin deegi a diini niŋ kashi, yakfiika al-qaliilu min al-amal. A yi kul tum tuun bilifu din nyɛ Naawuni jɛma, tɔ din saɣi ti a. A daadiini ni dii niŋ kasi, tɔ a tuumbila din yihi a Naawuni sani. Ka Naawuni wuhi a, Maa yaf'alu Llahu bi'azabikum in shakartum wa amantum, wa kana Llahu shakiran alima. Naawuni bɔhindila bɔhigu ka dari shɛli. Shɛriti maa n-nyɛ dini? Wa in shakartum, yinima yi chɛ munaafichi ka zaŋ tum Naawuni, in shakartum yi paɣi man Naawuni, wa aamantum ka ti man Naawuni yɛlimaŋli, maa yaf'alu Llahu bi'azabikum, bɔ ka Naawuni niŋ ya daa? Ka bɛ paɣi Naawuni, ka ku o yɛlimaŋli, ka o lahi niŋ daadam. Bal la o yɛli, La in shakartum la azidannakum, yi paɣi man Naawuni n tin ya shɛli din pahiya. Amaa wa la in kafartum inna azabi la shadiid, yi di niŋ chɛfurisigu niŋ muɣisigu ni malaika wanda azaaba mali yaa pam. To dinzuɣu in shakartum wa amantum, yin deei paɣi man Naawuni ka ti man Naawuni yɛlimaŋli, ma yaf'alu Llahu bi'azabikum, bɔ ka Naawuni niŋ ya azaaba niŋ? Wa kana Allahu, Naawuni leela, Shaakiran, o nyɛla ŋun zooi paɣibu ni o daba bɛn tum tuun shɛli, Aliiman, ka lahi nyɛ baŋda ni yi be alisama puuni. Bismillah. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-suu'i mina al-qawli illa man zulim wa kana Allahu samii'an 'aliima. To, Naawuni La yuhibbu Allahu al-jahra bis-suu'i mina al-qawli illa man zulima wa kana Allahu samii'an 'aliima. Naawuni yɛra, La yuhibbu Allahu, man Naawuni ŋun namdi ka nam binshɛɣu kam, o nam puuni o bi bɔra, o ko bi bɔra al-jahra kahigu. Naawuni jɛm kahigu bi-suui ni din ti min al-qawli yɛligu puuni. Naawuni bi bɔri ninvuɣ so ŋun yihiri yɛligu din nyɛ zaɣ biɛɣu polo, Naawuni bi bɔri lala nira. Yɛligu zaɣ biɛɣu ŋahili n yihiri yɛtɔɣa shɛli polo din ku tahi suhudoo musulinima ni bɛ Naawuni jɛmbu. N yihiri yɛtɔɣa biɛɣu polo din ku tahi suhudoo ni biɛɣu shɛli ni a ni dɔɣi ma Naawuni jɛmbu. N tumdi kasi tuma di bi viɛla ka ʒi a tabili yihiri li polo man niŋ o ka niŋ o Naawuni jɛmbu. Adama kullu man bi mu'afa ila al-mujahirin Daadama ni pun paya shɛli kam zaa Naawuni ni chɛ bɛ baɣa biɛɣu ni biɛɣu shee ni ban yi bɛ paya polo. Ka bɛ baɣa dama ni nyɛ ban yi bɛ paya polo ŋɔ daadam yɛn paai muya n-tum Naawuni ni je shɛli ka Naawuni ni wadaati so bi nya ka o wadaati liri ŋɔ ka biɛɣu ni ka o ʒi o taba yɛli amiltu baariha bi kaza wa kaza o yi su alayhi wa sallam wa kana A ni sa niŋ a Naawuni sa talaata ashili, bɔyi ka o nyɛ daɣu fiila ashili shɛli Naawuni ni tiri ba, ka ŋuna Naawuni bi chɛr o taali. Dinzuɣu Naawuni bi bɔri ninvuɣ so yaa, Naawuni bi bɔra ti ni, Naawuni bi bɔra alijahara ni ti yiɣiri polo min alikauli ni yɛligu ni suui din nyɛ zaɣ biɛɣu, Naawuni bi bɔri li. Din nyɛ laa yuhibul maa, din nyɛ Ibn Abbas yɛli aya ŋɔ maa puuni, di ni tiri Naawuni ni bɔra an yad'uwa ahadun ala ahadin, so mini ka o ti suhi a biɛɣu pahi o kpee zuɣu. Aya maa gba, illa an yakuna mazluman, naɣila nyɛ ŋun yɛn suhi a dua ŋɔ a nyɛla bɛ ni ti so zaalinsi bee di a zaalinsi sabbu ŋɔ. Dini laa tajrimanna idha ma kunta muqtadira falzulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu nari lam tanami. Abu daa di zualinsi nyɛ din nyɛ yiko la. Di ku mali yiko zuɣu ka zaŋ yiko maa di zualinsi. Di mi di zualinsi nyaaŋa di labi di na di yoli tɛbu. To daa mi di zualinsi yuŋ paai a deeya n-ti deeri wasima ni a ni ti so zualinsi la pumpɔŋ gba ku neei shɛli. O ni ni neei ʒiya maa, o suhurila a biɛri bahir a zuɣu. To Naawuni nina bi dihira. To a shiri Naawuni yɛli o biɛri maa, o ni suhiri maa, Naawuni nyari ka wumda. O bi kahigiri unsur akhaka zaliman aw mazluman. Amaa ni ŋun yɛn ti zualinsi la sɔŋ o, bee a na bi so ŋun yɛn ti o zualinsi la, to sɔŋ o. Ŋun yɛra ni unsurhu iza kana mazluman fa kayfa ansuruhu iza kana zaliman. O yaa nabi ni sɔŋ ma bia maa, o yi ka o nyɛla bɛ yɛn di o la zualinsi ni sɔŋ o. To ka bɛ fo o ŋun yɛn ti zualinsi bia ka yɛn sɔŋ o ka o di. A ni o ni tamna'uhu aw tahdidahu ka a bɔŋ bɔŋ o zualinsi maa ti bee ka a taɣ o ka chɛ n-chɛli a yi taɣ o ni ka o bi di li ka a sɔŋ o mi maa. Tɔbu Ibn Abbas yɛliya, Ni Naawuni bi bɔri ni yi suhiri a bibiɛri bahiri yi maŋmaŋ zuɣu, yi ka to naɣila o nyɛla bɛ ni di so zualinsi. Fa innahu ka mukhlisu lahu, to bɛ ni di so zualinsi ŋuna bɛ baligi ti o, yad'u ala man zalamahu, ka o ni tooi suhi adua tahi ŋun di o zualinsi, din nyɛ illa man zulima. To amaa di bi ni Bɛ ti o zualinsi ka o yɛn suhi adua ŋɔ, wa in sabara fa huwa khayrun lahu. O yi niŋ suɣulo ka bi suhi adua maa bahi zualindili ŋɔ to di mali alheri zaŋ ti o. A nya Naawuni ŋɔ ni Adam ni yɛli shɛm? A nya li? To Abu Hurairah hadisi ka o yɛli ni Naa Naŋmaŋmaŋ yɛliya, Al-mustabaani maa kaala fa'ala al-baani minhuma maa lam ya'taddi al-mazlumu. Ban tum taba niriba ayi yina nti sɔŋ taba. Alright, to bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ti taba maa di ʒi bɛ zuɣu. Lala bɛ ni ʒiya ŋɔ di ʒe bɛ zaŋ ti bɛ puuni ŋun tiri tuuli ŋɔ. Bɛ dii niŋ ka bɛ ŋun tiri tuuli ŋɔ maa yɛn daŋ tuhi so tuhi. To a ni tiri o ŋɔ ma zualinsi ka a ti o maa. Di zuɣu naɣila di dii niŋ ka bɛ ni tiri so zualinsi ŋɔ ka o bi kahi yaŋtariga m-pa tuhi labisi to nyɛ ŋun tiri tuhi ŋɔ a bo ka alibaliya maa ʒiya. Wa kana Allahu dama Naawuni nyɛla Sami'an, o nyɛla ŋun su wumbu, Aliman ka lahi nyɛ baŋda. Bisimila. In tubdu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana 'afuwan qadira. Na'am, at-takbir. In tubdu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana 'afuwan qadira. In tubdu khayran. Yin dee yi alheri polo, n-yi alheri tuma polo ni, aw tukhfuuhu, bee yi sɔɣi li, aw ta'fu, bee yi chɛ bi kpaŋ an suuyi ni zaɣ biɛɣu, so niŋ a zaɣ biɛɣu ka a chɛ n-kɔŋ, fa inna Allaha dama ka niŋ tuma Naawuni kaana afuwan, o lee o nyɛla afuwan, chɛrikpaŋ naa n-nyɛ o ka o ni tooi chɛri kpaŋya. Qadiran, ka lahi nyɛ tooi na, Naawuni tooi ku ti yɛla. Domin Miqdaam bun Abi Karibati an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qaala hal yɛliya, Ayyuma muslimin yaa yinim musulimi daafa qawman ŋun ŋun zaŋ o maŋ laɣim ninvuɣ niriba puuni yaa fa asbaha dayfun kaman sankana ka a be a be sana ŋun deei sa niriba puuni fa asbaha dayfun mahruman ka sa ŋun neei biɛɣu n-nyɛ bɛ ni mɔŋ so o bi nya di o bi nya nyu fa inna haqqan ala kulli muslim to daa baŋ ka dama hakki nyɛla zaŋ ti musulimi kam ŋun bela sunsuuni maa nasirahu ni o sɔŋ ŋun deei sani ŋɔ hatta ya'khudha min kilaabi yadihi hali ka o tooi deei o yuŋ la saanli min zar'ihi o kpaŋ puuni wa maalihi ni o daaziki. Domin sani deebu viɛli pam, niriba yi deei sani ka o deebu viɛli ni o bee ka nyɛ musulimi viɛli maa bee di sɔŋdi o. Abi Huraira. O yɛli, Anna rajulan ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, doo n-kana ti Daannabi sani, faqaala ti yɛli Annabi Muhammad, inna li jaaran yu'ziini, Annabi m malila ʒiʒiini kpee, ŋun kama aliheri shɛli niŋbu pahila chuuta doli ka o niŋ ma ka shɛli kam. Tɔshɛli kam chuuta ka o niŋ ma. A'rid mataa'aka, ka o maa yɛla ni o zaai a nɛma zaa yina, fada'ahu 'ala tariiq, n-zaŋ ti niŋ sɔŋ soli soli ka ʒi ka ʒiya guli li. Fa'aada rajulu mata'ahu, ka doo maa kuli kuna ti kahi o nɛma, fatara'ahu 'ala tariiq, n-zaŋ li bahi soli. Fakullama marra bihi, ŋun kam kana ti gariti ni doo ŋɔ, qaala maa laka? Bɔna nyɛ n nyini ka a zaŋ a nɛma yina ti lahi sɔŋ soli ni? Qaala, ka doo ŋɔ yɛli, Jaari yu'ziini, n ʒinʒini kpe n-niŋdi ma chuuta, ka n kɔŋ kpɛrigu. Fayaquulu, di saha ŋun kɔŋ maa yɛn yɛlimi, Allaahumma il'anhu, Naawuni, Naawuni ŋɔ ʒinʒini kpe ŋɔ, Allaahumma ahzihi, Duuma Naawuni, tim o mi, chilim o. Lala ka bɛ daa bɔhi o yɛli, Faqaala rajulu, ka o ʒiiri kpe so ŋun niŋdi o ʒiʒiiri kpee ŋɔ tuuta ŋɔ ka o naan yɛli o ʒiʒiiri kpee, Irji' ilaa manzilika labina yiŋ, wallahi laa uziika abadan n ku lahi niŋ a tuuta, a ni yɛn ti lahi ka a puuni. Aduhum, ka bɛ shɛba yɛra, Subhanaka, O Duuma a nam niŋ kasi, alaa ilmika, ni a suɣulo zuɣu. A nam niŋ kasi zaŋ pa a suɣulo ba'da ilmika, baya a insi nyaaŋa, a mali insi ni a ka bɛ kpɛri a taali ni ka a niŋ suɣulo. Wa yakulu ba'duhum, ka bɛ shɛba yɛli, Subhanaka ala afwika, O yɛli, A nam niŋ kasi zaŋ pa nyini Naawuni chɛm pam, ba'da qudratika, baya a ni mali yiko ni ni tooi darigi tibili ka a chɛm pam, a nam niŋ kasi. Ka di kana ti soli yi puuni, ka a na yɛli ni, Maa naqasa maalun min sadaka, saraka ʒiri booi la ŋɔ. Maa ni, Naawuni yi ti yo hali yi yihi aliheri polo n-niŋ li, aw tulduu bee yi sɔɣi li, saraka niŋ ba. Di saraka balibu dina ʒiri booi daadam azizibu. Sitaani mi bɔndi ni yɔhindi niriba, a yi mali a mali siri ka yi tɛhi shili di mali ka bɛ ka bɛ nyaangi maa, ka zaŋ lala maa n-kpaŋ ka di kɔŋ di sarika ni. Ashee ka bɔŋ ka a tira ka bɔŋ ka di kanna. Di zaa din ni sara di bi boora ka di zu. Gari wala zaada Allahu abdan bi afwi, Naawuni mi bi kpahi dabili chɛ m-paŋ illa iza shee di ti ku zu o yɛn to. Wa man tawaada'a lillah, ŋunkam ʒilim o maŋ ti Naawuni, rafa'ahu, Naawuni yɛn tur o mi, Naawuni tirigibu ti Ilam. Inna alladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. التكبير. Naawuni ni inna alladhina yakfuruna billah, ban kalima ninvuɣ shɛba ban niŋdi chɛfurisigu ni Naawuni, wa rusulihi, ka niŋdi chɛfurisigu ni Naawuni tuumba, Wa yuriiduuna, ka bɛ tom lahi bɔra, an yufarriku, ni bɛ bo waligimsim, bayna Allahi wa rasulihi, Naawuni ni o tuumba sunsuuni. Wa yakuuluuna, bɛ yi ʒiya ka bɛ naan yɛli ya, Nu'minuna bi ba'd, Ti tirila yɛlimaŋli ni tuumba maa shɛm, ka tiri yɛlimaŋli Naawuni aayanim maa shɛm. Wa nakfuru bi ba'd, ka niŋdi chɛfurisigu ni di shɛŋa. Wa yuriiduna, ka bɛ lahi bɔra, an yattakhizuu, ni bɛ gbaagi, sabiilan, n-leei soli, bayna zaalika, lala ŋɔ maa sunsuuni. Ulaika, lala niriba yaa, humul, ban yaa, humul kaafiruun, ban nyɛ chɛfurinima, haqqan, ni yɛlimaŋli. Wa a'tadnaa, ti ni Naawuni mali shili, azaaban muhiinan, azaaba kparim shili ti mali li lilkaafiriina niŋ ti chɛfurinima, Naawuni kumsi. Aamiin. Wallazina aamanuu billahi wa rusulihi wa lam yufarriquu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tiihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahiima. Naawuni amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriquu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tiihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahiima. Walladina amanu billah, ka ninvuɣ shɛba ban mi ti Naawuni yɛlimaŋli, wa rusulihi, ka ti Naawuni tuumba yɛlimaŋli, Naawuni tibo ni o tuumba yɛlimaŋ tibo nyaɣ o lam yufarriqu, bɛ bi lahi bo waligimsim niŋ bayna ahadin minhum, tuumba maa puuni so sunsuuni, bɛ bi bo waligimsim niŋ. Ulaika ka lala nyɛ fasawfa di jɛbira yu'tiihim ujuurahum, Naawuni yɛli, Naawuni nyɛla ŋun yɛn ti ba bɛ tuma laada, Naawuni ni ti ba bɛ tuma laada. Wa kaana Allaahu, Naawuni leeya, Gafuuran, gaafara naa n-nyɛ o, Rahiiman, ka o lahi nyɛ nambɔzubo naa. Naawuni chɛ ti kpɛya, Naawuni niŋ ti nambɔɣu. Ka ti yɛn zani kabisi ka chɛ ti yi waana. Naawuni zɔri ti nambɔɣu. Bɔi ka ti do diiwaana puuni ti baai ti yɛba alahiziba mita ti suhuri a zuɣu Naawuni boli ŋɔ nyɛvili. Naawuni paɣim o alaafia. Amii Alhaji Abdul Aziz Bangkok Ghana suhuri a zuɣu Naawuni sɔŋ o. Naawuni paɣim o nasara. Kama. Alhaji Muhammad Al-Amin Abdulrahman ŋun be Accra ŋɔ Naawuni ku maŋ o kusi zaŋ ti o. O tuzo beni Alhaji Baba Naawuni sɔŋ o di zaa sa. Dawaale waale Naawuni gulim bɛ zaa. Ŋun kam mali yɛlimuɣisirili Naawuni nyaŋ o ni zaŋ ti. Ŋun kam muɣi na mɔŋ kana ti ban be yinsi zaa Naawuni sɔŋ o ba. Ti suhiri adua pam tiri Dan Yaa Naa Naawuni gulim o zaŋ ti ti. Naawuni gulim Dagbaŋ zaŋ ti o. Dan Yaa Naa ni o bihi ni o yaansi Naawuni gulim ba ka suhiri adua tiri Yab Yoo Naa Naawuni pahim o alaafia. Naawuni gulim o zaŋ ti ti. Ti suhiri adua tiri Yoo Naa maa bi yi shɛli ti tafsiri ŋɔ maa sabligu nim zooi gabi pumpɔŋɔ nima. Ka bɛ nya hal bɛ daa kul bi chɛ o sabibu niriba maa ni gaba maa, ka bɛ leei o yɛli o yi yooi daa ti ba di maa, to n yi yooi daa mi ti ma yɛn ti o maa nɛmbil paɣ o puuni. Wallahi, sabibu niriba yi yɛli chɛ shɛm, sabibu niriba maa n yuri ba pam, n yuri ba pam. Yɛm yooi daa Naawuni yuli o zaŋ ti ti, Naawuni kul mi Dagbaŋ zaŋ ti ba, yɛm saɣilam naa Naawuni gulim ba, yɛm Baŋkumlana Naawuni gulim ba, yɛm Damashana naa Naawuni gulim o. Yɛm Lungu Naa Naawuni guli ŋɔ, Yɛm Naantɔŋ Naa Naawuni guli ŋɔ. Ka suhi a zuɣu ti Yawɛ vɔna, ti suhir a zuɣu zuɣu Yɛm vɔna Naawuni guli ŋɔ. O gba daa ka Naantɔŋ Naa Sulaiman Naawuni chɛl o taali, Naawuni paɣ ŋɔ haske. Yɛm Mɛru Tujee Naa, ti suhir a zuɣu ti o Naawuni sɔŋ ŋɔ, Naawuni paɣ ŋɔ nasara biɛhigu kam puuni. Ka suhi a zuɣu zaŋ ti Yɛm Kukpɛɣu so ŋɔ. So amaa ni o ti chaŋla city maa bee o kpa yɛli ni o ti chaŋla city maa yɛli yɛla yɛla puuni ka a ti chaŋ maa yuuni a ka mali alaafee bee o Naawuni buli maa zaŋ ti ti ka so a doli zaŋ ti bee Ibrahima Naawuni buli ŋɔ Naawuni kpahim ma alaafee o kpa mali ti dɔ paɣa viɛlli Zaliha ti Zaliha ni Naawuni buli ŋɔ nyɛvili Naawuni kpahim ma alaafia bee kpɛm sani bala Naawuni chaɣ ti kpe bi chaŋ ka chaŋa ti dɔɣi kpɛma Alhaji Muhammad Ti muni o barika bi suhir o daa so yi o biɛhi ti ba daa kuli so zuŋɔ ti muni o daa ti jaŋ ŋɔ maa ni maa Naawuni kuli o zaŋsi ti Naawuni sɔŋ o zaŋsi ti Pita ni doo ti suhir a dua ti o Naawuni sɔŋ o hali mi mi sa ni doo maa ŋun kuli ʒe ŋun ka ti bala maa Naawuni sɔŋ o maa ni ti ni bala maa pa malaika ni a maali barika niŋ Asabirigu ti suhir a dua ti bɛ Naawuni sɔŋ mi na Doctor Gulu UTS ti suhir a dua ti o Barhama Gulu bala maa Naawuni paɣim o alaafee Afa Yakubu n-ʒiya ŋɔ, nyɔhi n kol yino, Yakubu Jila n-nyɛ o, Yakubu Jila n-nyɛ o ka ti o ba niŋ puuni ka Naawuni paɣi ba niŋ o zuɣu. Ŋuna Afa Yakubu, Naawuni niŋm o yɛla. Alhaji Ibrahim o Shishaɣu ka o yiri kanna maa, Naawuni sɔŋ o. To, Yakubu Jila n-nyɛ ʒi yaɣa ŋɔ maa, bɛ mini shɛba piikinima, Naawuni sɔŋ o ba, Naawuni mali bɛ yɛla zaŋ ti ba. Baŋbuli guni bɛ yaɣa ŋɔ ni ti suhiri a ni o ti o, Naawuni sɔŋ o. Naawuni kum o ni ni piriŋ sarati. Yɛm o kul lana Naawuni doli ka o nyɛvili Naawuni maa na bee. Yɛm ŋun gba niŋ o ni ʒiɛm maa Naawuni sɔŋ o. Kom deei ti suhiri a ni o ti o, Naawuni mali barika niŋ. O yaɣa puuni ni ŋun ka a zuɣu maa di ŋmani ni o daa. Di zaa tab tab shɛli kam ti mini o bala jɛma ŋɔ maa ni Naawuni ku booi zaŋ ti ti. Naawuni paɣ ŋɔ alaafee. Tɔbu yili kpɛri na Naawuni nyaŋ o yɛla. Naawuni paɣ ŋɔ alaafee. Zaŋ duri dum baai na ti zaŋ o ti suhir a zuɣu zuɣu Naawuni zooi o. Gaasa a na Naawuni paɣ ŋɔ nasara. Afa Jiyasinima tuma Naawuni sɔŋ mi ba. Ka su a zuɣu zaŋ ti ti mabia Afa Arziyawo ka di kpɛm pam. La aljanna ta aljanna ne ka tare ko dai mo ni tu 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 ka ti aljanna ti an ko na ti ti na na da ya bo so ka ja aljanna kana ko adamu je ku yo so ha de su mo na ayo ni ko ko ya su وسمى ولا دولة وما نقول مرة عسل مقوم حتى يجي على شيء أنا وشيء هكذا وما نقول شيء وما نقول من الصوم زمان من الصوم اليوم نافلة أنا نتنيا يجي تصور يوم نافلة أكتوتي كثير وكثير وكل جواب وكم يكون ترى إذا كان نعم. تذكرته ما كان فضلا ولم يكن لا تذكرته تير النبي ما كان فضلا أنا كما قلت كذا ولم يكن كذا ويفيه البغاة البغاة زوال يفيه بكذا تار أن ولم يكن صحابا ودام موقرا ولم يكن صحابا أنه يكون يعبدان صحابا برسول يعبدان فأنه يقتدى ودام ولم يكن موقرا ولم يكن أقول أنا يتشكم باليوم عن الزلات كتسارو أسرع نقول والجنب وهو مسير الحال الدنيا وكل فاقك جنب ويا مسير قديم يا نجم والجنب نعم عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة الله ثم سلامه ونقول عليه من ثبت وعليه صلاة ما له من ثبت ويمنزل وصحبه وسلم بس الله حتوم حتوم سقوط بدنا كسقوط سهل كرقعه سقوط الذي وقع بنا ونحن على لا لا تنقضي.